Cuando estés en la playa, ten cuidado por donde pisas. Este hombre encontró un huevo extraño en la playa. Se lo llevó a casa. Tras una inspección minuciosa, descubrió que era una cría de tiburón nadando dentro de la cáscara. Estaba muy feliz. Decidió cuidarlo bien. Después de medio mes, la cría de tiburón creció demasiado. El hombre tuvo que cortar la cáscara para dejarla salir. Una simpática criatura rayada lo saludó. Resultó ser un tiburón leopardo, pero el hombre sabía que no podía quedarse con él para siempre. Debía ser devuelto al mar. Tuvo que despedirse de él por última vez.